Bwysig falle i ddechrau arferion da pan mae'n ddod i edrych ar ôl yn Croen ni. Neis i weld ti, Marion, a gawn ni wei blwyddyn newydd dda i tithe hefyd. Reit, mae'n bwysig bod ni'n wedi amser yma o'r flwyddyn, achos mae'r tywydd yn ddigon o'r a diflas. Bod ni'n dechrau arfer da dechrau flwyddyn. Odi. Wel, dros yr wyl, wrth gwrs, ni gyd wedi bod yn gorneidio, ond ni wedi yfed gormod, ni wedi bita gormod, ni wedi cael gormod o alcohol, sy'n effeithio ar yn Croen ni mewn sawl ffordd a gweud y gwir, a hefyd siwgr. A mae yna'n gallu achosi fwy o saim yn y Croen, a wedyn ddech chi'n cael breakouts neu rhywbeth falle. Ond gyda'r alcohol, y peth gweitha am hwnna yw bod fe actually'n sychu'r Croen yn ofnadw, ti'n bod? A effeithio ar pethau fel y vitamin E, a'r collagen, a'r hyaluronic acid sy'n y Croen. So mae yna lot o bethau gallwn ni wneud i helpu cael y Croen nôl i'w gyflwr gorau. Reit, dechrau trwy lanhau yn iawn. Lanhau. A chi'n gorfod wneud beth sy'n cael ei alw yn double cleanse. Gynta gyd, defnyddio rhywbeth fel y chamomile yma gan Body Shop, achos mae olew yn hwnna, a wneith hwnna doddi hyd yn oed make-up waterproof tenant, tyfech. Mae'n cael gwared o bopeth, lipstick, mascara, pob dim. So hwnna ar gron sych, rhoi massage bach neis iddo fe, a wedyn ni golchi fe bant. Reit. Nesa wedyn ni, yr ail rhan o lanhau wedyn ni, yw hwn gan number 7. Chi'n rhoi 2 bwmp bach o heno fe ar eich dwylo, dros y gwyneb i gyd, gadael am gwpl o eiliadau, a wedyn ni, mae yna glwtyn bach myslin yn y tu blaen, rhoi hwnna o dan dŵr cynnes, dim rhy dwym, a wedyn ni dal dros eich gwyneb am ychydig bach, a sychu bant wedyn ni, achos mae hwnna'n mynd i roi ychydig bach o exfoliation yn ogystal â clynhau. Reit. Nawr, ffordd arall gallwn ni wneud yw ffordd oedd mam wedi dysgu fi i wneud, powlen o ddŵr twym, dim berwedig, jyst dŵr twym, tŵel dros eich pen, a dros y fowlen am ryw 10 munud. A gadael i'r stem. Gadael i'r stem. Mae hwnna'n mynd i agor y pores i gyd, fel bod chi'n barod i chi gael eich exfoliation, sy'n mynd i wneud fwy o waith lanhau wedyn ni, achos bod y pores ar agor. Reit. Exfoliation nesa de. Gyda fan hyn ar 10, mae ginseng yn hwn gan Origins, yn ogystal hefyd â coffee beans. So mae'r caffeine wedyn ni yn clynhau a roi'r exfoliation, a mae'r ginseng sy'n yno fe yn helpu gyda'r collagen yn y Croen. Right. Ond i ddynon clinic, yr un system, llwch chi weid, ond beth sy'n neis am hwnna i ddynon hefyd, yw yn ogystal â cael gwared ar y bryntni i gyd o'r Croen, mae'n helpu gyda blew y barf, mae fel fe'n codi fe i gyd, a mae'n haws wedyn i siafo. Reit. So mae hwnna'n agosach i'r Croen wedyn i siafo i gael gwared ar y blew i gyd. Reit, Wedyn ni, mae gyda ni fan hyn ar vitamin C. Yn anffodus, ar ôl yfed, mae'r Croen yn mynd i edrych yn fwy llwydaidd ac yn colli wryd, mae'n edrych braidd yn ddyran. So vitamin C sy'n mynd i roi hwnna nôl i'r Croen. Ond mae eisiau bod yn ofalus hefyd, achos mae ascorbic acid ynddo fe, a mae'n well bod chi'n dechrau off i ddefnyddio fe yn isel gyda 300, gweld fel mae'r Croen yn ymateb iddo fe. A wedyn ni, allwch chi ddefnyddio mwy a mynd yn uwch yn eich cyfri o faint o ascorbic acid sydd gyda chi. Reit, Yn y tu blaen wedyn ni, inci, mae hwnna'n helpu'r collagen. A mae hwn yn bwysig achos y collagen sy'n cadw'r Croen i edrych yn ifanc, cadw fe'n drwchus. A wrth bod fe'n edrych yn drwchus, mae llinellau edrych yn llai. So mae'n bwysig bod ar ein collagen neu i gyd yn cael ei roi nôl mewn i'r Croen, gadw'ch Croen chi'n ifanc. Lyflu, na beth i ni moyn. Na beth i ni moyn. Un ni yn gyfarwydd wrth gwrs yw hyaluronic acid. A mae alcohol yn gweithio fel diuretic. Mae'r corff yn colli dŵr a mae'r gwyneb yn colli leithder. So chi eisiau rhoi cwbl o ddiferion o hwnna ar y gwyneb bore a nos, fel bod chi'n rhoi'r lleithder neu i gyd mewn i'r Croen. A mae'r hyaluronic yn dale yn y Croen hefyd. Reit, Yn y nos, dros nos, beth fydde neis i chi ddefnyddio gan botanics ydy facial oil. Hwnna wedyn ni
ar eich dwylo gyntaf, fel bod fe'n cynhesu, wedyn ni roi fe ar y gwyneb, just gwasgu fe mewn dros y gwyneb yn dyner, a wedyn ni dechrau rwto fe mewn i So gyd. ti'n rhoi hwnna nawr cyn neu heb dy moisturiser, neu ti'n rhoi ar ben dy moisturiser i lefen? Ie, fydden ni'n defnyddio hwnna dros nos ar ben ei hunan, Right, ond mae'n bwysig defnyddio moisturiser sy'n iawn i'ch croen chi, den. Reit, oce. A wedyn masg sy'n gloi? 2 fasg bach chi'n neis gyda lush yn y fyna sy'n am mel ynddo fe i roi lleithder, evening primrose i gadw'r lleithder ynddo fe. A wedyn ni, ti cefen fyna, mae'r gold hwnna'n edrych yn special. Ond diweden. Chi'n gallu prynu'r un ar ran hi 300 pint. Wow. Nawr, 5 pint yw'r un bach yna yn y Hwna fe, fyna. hwna well. A mae hwnna'n dibyn o'r sport. Nath a ferch a finne hwnna dros Nadolig, a mi wnaethon ni ddim stopo werthyn. Gweld hwnna dros y gwynebau ni gyd. Ie. Wel, na fe, arfer da, dechrau'r flwyddyn ar beth sy'n Dechrau'r flwyddyn, rhoi popeth nôl i'r croen. Lyfli. Marian, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Diolch.